Siit Soodla veehoidla kaldalt algab suurtükiväe pataljoni korraldatud patrullvõistlus, mis on peagi ajateenistust lõpetavatele sõduritele viimane suur katsumus. Me oleme Soodla veehoidla lõuna kaldal. Meil on pataljoni selline traditsiooniline üritus täna käsil. Meil on rajal 12 tegevuspunkti, seal on mehitatud punktid, võetakse nad vastu, igas on mingisugune ülesanne. Vastutegevus on meil täna kahes osas. Meil on partnerid PPA-st, meil on kiirreageerijad koerameeskondadega, nende droonimeeskonnad, nende snaiprimeeskonnad vastasteks nii-öelda ühes boksis. Ja teises boksis on meie enda ajateenijad vastasteks. Ajateenijad ja reservväest panid ise oma meeskonnad kokku. Ehk siis need, kes ei tahtnud osaleda, on pigem korraldavas tiimis või toetavas rollis. Ja need, kes siis tahtsid, need tulid rajal. Me ei liigu teede peal. Meie eesmärk on liikuda läbi metsa otse ja võimalikult kiiresti. Motivatsioon on kõrgem, kui ta olema peaks. Ja tubli, Peeto, tubli! Meil on nüüd üks 6 aastat möödas sellest ajateenistusest. Ja neid reservõppe kogunemis väga palju pole olnud. Ja kui ülem kutsus, et tuleb tulla, siis miks mitte. See on mõnus kerge sport ja saab jälle sõpradega koos aega veeta.